Evet. Bunları konuşmayı bile hayal ederdim. Belki de bunları benden işitmen daha hayırlı olur. Anlat ana, anlat. Anlat. Ne demek istersin Goncagül? Dosdoğru anlat. Babamın ayağındaki yara için şifalı ot toplamaktan dönüyordum. Bazı sesler duydum. Gidip baktığımda ikisi hararetli konuşmaktaydı. Yaşlı kadın Selcan'ın ona verdiği kolyeyi Aytol'un altına bunu yapamam diyerek fırlatıp attı. Selcan'ın biatlar karıştırdığını anlamıştım. Hemen gidip olanları halama anlatmak istedim. O sırada kilimhaneye yaşlı bir kadının cesedinin bulunduğu haberi geldi. Herkes gittikten sonra gidip yaşlı kadının fırlattığı yerden kolyeyi aldım. Ne söyledin ona? Söylemedim. Ne dedin diyorum? Söylemedim. Bu ne? Ha? Bir şey söylemedim. Suçluluğunun telaşından kolyeyi unutmuştu. Belki de aradı da bulamadı. Kolyeyi alıp sakladım. Her şeyi anlamıştım. Neyi anlamıştın Goncagül? Goncagül, Allah aşkına söyle. Neyi anlamıştın? Selcan'ın o yaşlı kadını öldürdüğünü. Sonra da beni Allah'ın her günü Gündoğdu Bey'in yakasından düş diye tehdit etmeye başladı. Bir gün dayanamadım ve kolyenin bende olduğunu ve ne haplar karıştırdığını bildiğimi söyledim. O yaşlı kadını öldürdüğünü biliyorum. Ne dersin sen be? Kadının cesedi üzerinden senin verdiğin kolye çıktı. Kadıncağız almak istemeyince de onu öldürmüşsün belli ki. İspatı da ona verdiğin kolyendir. O da elimde. Sırf beyime daha fazla utanç olmayasın diye sustum. Lakin en küçük bir yanlışın olursa Gündoğdu Bey'im de Korkut Bey de Haymi Ana da gerçeği öğrenir. Seni toyda idam ettiririm Selcan. Bizden de mutluluğumuzdan da uzak durasın. Goncagül, sen ne dediğini bilir misin? Bilirim. Mahkemede de bir bir hepsini anlatacağım Gündoğdu Bey'im. O yaşlı kadını Selcan öldürdü. Öyle mi? Evet. Mahkemede de bunun hesabını verecek. Başka ne vardır bildiğin? İspatlayamayacağım şeyleri söylemek bana yakışmaz Gündoğdu Bey'im. Yok Goncagül, yok. Ben seni şimdi burada yargılamak derdinde falan değilim. Tek bilmek istediğim gerçektir. Aytun Hatun'un söyledikleri doğru mu? Doğru mu dedim? Oh, benim güzel kardeşim. Ne vakit eşiklerde ömrünü çürütmekten vazgeçeceksin? Ne vakit laf taşımaktan sıkılacaksın? Gayrı sabrım kalmadı. Gerçekleri söyle artık. Doğru mu söyle? Gerçekleri söyle artık. Destur! Beyim. Çık dışarı Gökçe. Sultekim. Çık dışarı Gökçe. Beyim. Çık dışarı dedim! Çık dışarı! Beyim, gerçeğin ne olduğunu öğrenene kadar hiçbir yere gitmem. Ablan olacak bu şeytan! Aytol'un altında babamın gayrimeşru ilişkileri olduğunu yayarmış herkese. Hem de daha anam ölmeden! Ama doğru mu bu? Doğru. Lakin iftira değil. Hepsi gerçektir. Anlat. Anlat Selcan Hatun. Anlat ki ecelin olmayayım. Anlat. Anlat!